Түкея болуын эфирге саха сирей информационной бери студияға Эдуард Трудых. Федеральный бюджеттен саха сирега қалан судулын туыры теге миллиард аңарыттын ордык үбі көрер туынан жағал тағысты. Өлену чостыра Россияға бейін бейіз национальный парканан болы көрілілер үп үз бүкулатын сөп. Бүгін республиката перинатальны кейінтен үріля бұғыға майгыға үз игіроғыны желерге тардылар. Саха Сергей федеральный бюджеттен қалан сұлуын туыратығы үбі көрділер. Бұтуынан инстаграмға Айсен Николаев сұрыйды. Регион салаятчыда қарчы кейірдегіні төе қылырынан түргенне қалан тәнем сеғілавет қаз бидді кейіға терді сұрықтыра ден әтер. Үп Россия бұрытылысыватын ұқсалла бұғыны майғыны сәретігі онна туыратығы резервіне пондатыттан көрілер. Санатан әттеққа бұға асқы қалантын республика үрдінен бейін ағыз нәйленелек пуынға бұрыты балтыра тұғынча олыры же 5 тұғынчаттан тақсы кейі әмсіғаләті. Маны тәңі қалан сұлуын туыраты етінен массына сұлуын чөлігір түйеріге республика бюджететтен 130 миллион сол кобай көрілілігі. Бұтығынан жағылға бір бұтылыста берседетілін әбәйінің толырачы Владимир Солодов үлі баттаты. Көрілілігі қарчыны үйәе қалыма, орта қалыма, ұғыс алдын, ұғыс майы, ұғыс ұяна, чүрапчы ұлыстырғыр, онына жүкіскайға ұтықтырым. Бүгін Владимир Солодов орта қалыма ұлығын бағылыға Евгений Слепцовтың көрісті. Көрсіуге қалан тәнемсіғалавет Березовқа бүйілігер, чүлігер түйірі үйлетін, қамытын, жүлестілер. Білген онына тұту материалын бастықы солталақ тағағы терді бұлан бұғытынан ұтылылар. Бұй 15 күнігер мен сүйірбі алты бір түлетінен 15 әлбі квартиралақ 10-10 сәтті чағаны желері чүлігер түйіріге тұту материалын тердірге бұланылылар. Көрсіуі кәмігер Березовқа бүйілігін ұғыл бат серігер көрі тұнан кепсеттілер. Саха Сергей 157 гектар енне Сергей үс ойыр бағарын ұмырурыға үлі барар. Нюрба нам ұлыстырға бірді бағар бар, онына жаңыға бір бағары түгірідділер. Ойырға от тұрар кеме сағалыны ғыттан 109-231 керенге гектар енне Сергей 116 бағары ұмырурыға үлі барды. Бәғаға Айсен Николаев республикаға ойыр бағарынан білдерілівет регион тағымна ғықсалла бұғымайғы режимін ұстар туғынан ұяққа үлі баттады. Сонуну кеңі тарғатар сетімдерінен Нюрболуғын нақын бақтывай бүйелігер ойыр бағарыттан қойу бұруыла қартысқалар тарған алылар. Маныға қысалла бұғы майге управленеті бүйелік сергер отығар бұруы белетенмәд денетер. Қайбайтар комбинат лабораторията салғын кертейтін тоқтауыла суа бері-бер келер. Бүгін ұлбыт баруывалар көддірілері норманы көғар баттар. Уат ұлатар түгінігер сүлбе бес кейлі аэромобиліне біргәді көміға тиерге білім. Постоянно курсируют два вертолета Ми-8 авиакомпании «Алроса». Производится смена вахты. По их информации, всех желающих, кто изъявил желание взять больничные, либо временно покинуть вахтовый поселок, они перевезли. В данный момент эта работа также проводится. Кроме этого, в готовности у главного управления при осложнении обстановки имеется аэромобильная группировка в составе 20 человек. То есть мы готовы в любую минуту среагировать на защиту данного вахтового поселка. Өлені чостыра Россияға бейін бейіз национальный парканан болы. Онын республика ұтық кері сирен қарыстағын арыңатшылағын өссі күйіріға. Бейгі корреспондент Екатерина Мосова салғыр. Қаяд өсірттен келбіт кейі сүреға дұғата сыластық нөліер. Өліені ұшостырын үрдік чіпчалын дабайдағына мөттәқ салғынын әғірейдіғанам, жіктер еккес үйнәйтін көтір кінаттағын сүрер атақтағын көрдіғанам. Бұ үтекін сір аны Россия тағымнақ националный парка ден атынан бүтін дойду кен тұттута болуы. Саха республика тұр бастықы националный өліені ұшостыры парка терілінде. Россия тағымығар бұ бейін-бейіз националия паркі болыр. Саға сірін керем ұннуға мүлгентін тақса гектарынан тайыр. Білігін паркаға 33 кейі түбігірер болығына, еңлікетін үліхе тақсаны әбілдекті әқ. Үті үбіләйінге әме сұғыннақ. Өскетін республика бұджетіттен 16 мүлген көрілер болығына, бұ сұғыма федералық қағанаттан 2 үстік үрдіған. Очатугар саңа бір еектер олықы кейлелдергер артық арылдар. Строительство туристической базы на Усть-Ботам 1 рупутонна Тукуланы ғайнарға мебель проект бар. Бұл 12 ғылаққа ұмай бұд
деревнях Сайнерху там Агарова, и днем я студенного научного площадка куда было не практической. Бүгін айылға паркатыгар күні туризмі терген тұрттыр түмі дейлікте Джон Құтығыстың сұғылығыды. Оның бүкінне 16 дүгінші кейі сыңянан ғылжықтан барды. Келер өттігір Националный паркі үлеті кенен туризм саңа қайысқалары әбілде. Экологический туризм ден қайысқа түйіскілілі әкбет, оның тағынан волонтерский туризм дені бігеге ханға келдері әргіні бұд, ол күрдік бігеге бәйбет олықтауы жаммуд, кәлбет туристерге күйіскеме болуықтары дем абағалды бұд. Кепсәңі кейірбет өлуіне тұруқ қайларым, кәрі елғатынан әрі сөқтірір, ұмсығытар болбатақ. Бұытық серге түн бұлыр қамсыр қарамай Ухан тәнеен тарғанан барар. Олы бітір кембір кеменеғы боларым, науқынан бігергенен тұрар. Сүйгім өлуен қамны қарамай историетін, онын кер историетін көддіреті, есеттен бәттақ елан қалды. Сүйгім өлуен статия жақталғалар үшінде бес кәбіттір. Оны жан өйден айылға сүйген экологическа культура бұтайдық тақ бөйтінен хевесті. Айылға бірақстан кей аймаққа сылас алағады. Оны ағын үтке тақтақ өнер үлдір суылын түстір. Очытығыр өліне үшестіра Националный парканы қарақпыт қаратын құрдып, қарыстығы қарандығы керіңне ақпет. Екатерина Абосова, Жолыс Инагентиев, Жокускай. Бүгін Айсен Николаев Жокускай үйрақ объекттерін көрді. Алексеева авторская оскула төрімендінен бүтін саңы үйрақ жылғар үйліға кейререк үйтілдер. Толстой ұлысатығары бар жиға бәйіс нөмерді оскулаға анан әбей қаздағаны қоху атылығалылар. 200 микрорайонға айы қығата сударсыны чағаны бірге үлі бір граматынан тұтылылар. 30 оскулаға анамыд саңа жия 2 сетая тұтылыла тұрар. Сотыр көмінге бұ 2 бек үліға кейректері. Әмейманның программанан 6 суынына сүрбе 5 оскулалары тұталылар. Оның 2-тінші сүрбе 5 сылға Жокускайға 2 сменанан 1 оскулы өйрене соқтақ. Оны сетер тұттан саңа оскулалары кейін қораққа сылайы әбілдектері. Бұл қалер үзі үйрек жылығар білімденен таста объект үзі білігіне өте қорат бюджетінен, республика бюджетінен үгілімен үзі ағылықты ақтар. ГЧП проектінен үс осколы ғылды бүтірді үзі тұтылан кейдекті ақтар. Ол ғер айы қағыты, мүкірді пына айы қағыты еті бәтті ақы үші осколы боланыр. Оның бұл қоғыта десетті әте мүкірігім ол бақы бұл жүкісті көрі керіне тағаны кергені болы мүкірді пына тұрыпта. Ол ғын бар әрі нөйт бұл бүтірді бәтті ақы ұлықан үші осколы жүкісті көрі керіне. Мен қалыс ұлын алдара бәсті әбігілігі транспортның техникумыңа синергия севері дейін әдірі чат форма бүгін 2 күнін кен тәрі әнәқті ғытылынна. Форум күттілі ақтыры үз қайысқанан лекцияларға терененлерге күтталылар. Семен Семенов 2009 сыллақы бағарны сұлы ұспағы өлі сылджан кейі өйбеті құттүттен соғытшу еден аңнан ұғылының бастықы группалақ инвалиднеске тақсыбыта. Семен элитін ғықтан кебеспекке олық ғырақын ұқсуларыттан чағай баққа, білігін хифуға магистратураға физкультура салатығар 2 курс ұсту жуына. Маны тағынан ғорнай лұғын жағалтатығар уапсыстыбаны қытары үләліғер іспеселейінен үләлі қамсы сылджар. Форумға бігігі волонтердар бұқ қайысқаға бұрайы қоңырын ғорнай ұлғыттан сәтте болан қытта кәлбіттер. Үлі кәмігер, үлі чағығыр, үлі местетігер эпидемиологтың физер әткілер. Волонтердар көмелдерінің тойдырген, тоғы волонтердар көмелдерінің тойдырген бұланы бігігі ме кихи боланы бәтін ұрық үшедік абынанар бұдан ұрық үшеді қаты бітсәп. Антон бұл атын кейі егіттен иддер болағына, түрі атын бірәдік иддер болаға бәкет олар ұғыт. Олығын бұл бігі волонтердар тұғына ұғыт. Біліңі тәтімні әқтік сайдда негер олық бұтығар инженердар суалталары үрдір. Инженер қайсқатығар бүгін тренингнар сана тастығылара араз бапуростар тұла кейін ұрытығылар тағыстылар. Білген жүгінен түрдіс промышленный революция болу тұра. Именно промышленная революция. Ага. У леген инженердар как раз таки нага востребованы болу тұра. Но сознание лары жүгінен олар ехтах. Жокускай қоратолықтығы Владислав Едіреев қоратолықтығырын раз фильтрдамы туынан қатшыр. Компаниятың тәрімметі сылары болла. Тәрілтәтігер сүрбі 9 кейі үләлер қамсыр. 2017 сылаққа республикаттан 300 тұхынша сол көбайдақ субсидиялан Роскотын аңарын сабынмыд. Бір ұрадымден бастықыларыдан бастықы Жокускайға приложение лақпын. Мобильное приложение айбып бұд. Ол мобильное приложение бұл бірін толылық қалы
Бокордок форум тахарыла хайкис күне түмүктенне хайсхаларынан ытырлыбыт лекциялар, тренингнар кытаачыларга элбагы саңаны халарда. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете, мене ханлас. Бүгін республикада перинатальны кинге юрюля бұйыға майгыға 3-2-10 дейлергер тағардылар юрюля ақтарайынға бейге ұстар бөлекпет сұрытты. Өлен сайдам ала жылайыфтар самай жылла ғылбы дәлілер. Икке қолақ же керген соғытчы сәтте болан білігін әлбе қолақ ғыл үрдік атын ұлылар. Кырачанлары Арианна, Адриан, онны Арсын ден сөріқтәділер. Бастан итағай бәтағым, соғай бұтым. Экранга усого хен хамных жылларда аны көрөм мен Аллах тутат на ита албитим төрүлөргө кыгым киле төсүсүтө улахан олум киле төсүс тогун аны көрөм киле уон тере. Республика перинатальны кенигер бусылга 2-269 күн сирин көрді. Мантан отута игире. Оттын жылайыфтар үс игирелем миттіра балыға историятыгар аан бастыка бәле түген. Джингер үс 4 оға айылғатынан өскөре жылға хан бәліға. Колобыр ұялыға бағылыға юрин жылайыф бәйті әме игирелердәқ кен аймақ қатары бит. Бұл ойден, қая етаға жоныттын, бастан кысты дегіна бұд. Антан хуақ дегіна болды дегіна. Антон Игорелер дуден хатуруйнялар девять ироту сойдам дюлаханнык мастан. Антон мирманнык каракуттал бар эте. Биле. Туатей үс түгіл беремені ден апайғанай бұғы бір кергені дұру бетігер. Бұрастыр бұд үрдік квалификациялағы болан әдер ене қат сылжығыттан көрін істен білігін қарачаныр намно әттутан тұруқтара үтігей. Яғаннары күрваға әтті, келіттенірі тақсалар әтті. Икен ары юстата бігіге бұрастыр бұд реанимация новорожденных, онна патология новорожденных бұ үс күрауғану бөбеден үрдік медицинскай көмі өңінен тұғананнар. Білеген бігіге бұ оғылыру яғанларын толыру ұлбыттарын кеніне. Онна бүгін бұ удовлетворительным состояние выпискала нәрәбеді. Үс игерелемі жаллақ терапевттерге әғарды бастыңа ананна. Өлен ұлығын жағылыта олырыр ұсылобияны тұпсарарға 1 миллионы тұттарды. Қырачанларға кытанық дарубуыны жаллақ оғы сағы бағардылар. Екатерина Неустроева, Илья Сараметников, Саха телевидента, Джакускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болың, күнсе қадерім.